Tamassi tikilluakutsooritsi ullumikkut ataasinngorneq, piffissaq tulliuttoq halv timemissaq piareersaqqummiinerup ingerlanneqarnerani tusarfigisassat tassaajumaarpoq Ultima piffissami tulliuttumi allannguerujussuarluni aaqqissuusseqqinnerani attuumassuteqartoq. Piffissallu ingerlanerani tusarfigisassat tassaajumaarput illit nammineerlutit ullut tamarluinnaasa aningaasanik pissarsisinnaanissamut aqqutissaq. Suliffeqarfik Ultima aqqutigalu taanna periarfissaavoq. Taannalu inuunermi, inuunerpit sinnera tamaat piffissami tulliuttumi Uumanerput, nunarsuatta qaaniinnerput, qaaniinnitta sinnera tamaat aningaasanik pissarsisinnaanerput ammartussaavoq illit una peqataaffigigukku. Aallartippallaartinnata erseqqissaatigisassaq tassaaginnarpoq una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tiguneqartussaavoq. Aningaasaqarnikkut allatigulluunniit nittarsaassinermik allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi illit peqataassallutit aalajangeruit illit nammineerlutit iternga tikillugu misissuinissaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Uagullu maannakkut saqqummiussavut tassaaginnarput ukiuni taakkunani peqataanitsinni pissutsit assigiinngitsut aqqusaarsimallugit, ilikkakkagut assigiinngitsut ilinnut ingerlateqqitassavut. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat tassaavoq Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngoriartornissaanut aqqutissaq. Aqqutissaq taanna qiviariarutsigu inuppassuit tamatta assigiinngitsorpassuarnik eqqarsaatersuuteqartarpugut. Eqqarsaatersuutigisartakkagut pingasoqiusaapput. Qanorluta aningaasanik pissarsiorsinnaavugut. Qanorluta aningaasaatigut isumannaatsumik ilungersuussinnaavugut. Qanorlu aningaasaatigut piffissami tulliuttumi amerlisarsinnaavugut. Taannalu periarfissaq Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut periarfissaqartitsilluni aallarteruttorpaa. Aallarteruttortoq piffissamilu tulliuttumi oktoberip aallaqqaataaninngaanniit Dedicated liquidity poolimut nakkartitsiguit tassanngaanniit ullut tamarluinnaasa aqaguaninngaanniit Ultimanik tigusaqartarnerit aallartittussaavoq. Taannalu ingerlaannavittussaavoq Ultimamik peqataanerit tamaat piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat pissarsiffigisinnaallugu peqataaffigisinnaavat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaavoq suliffeqarfippassuit piffissami tulliuttumi, inuppassuit piffissami tulliuttumi blockchainimut ikaarsaariartorneranni, piffissaq tulliuttoq illit nammineq eqqarsaatersuutigisassat tassaajumaarpoq, blockchainimut qaqugu uanga ikaarsaassaanga. Avaqqussinnaajunnaarparput, aningaasaqarnermi, pilersuinermi, peqqissutsimut, isumannaallisaanermut attuumassuteqartut, nukissiuutinut, angerlarsimaffinnut attuumassuteqartut, niueqatigiinnerit, allaallumi naalakkersuinermut attuumassuteqarsinnaasut tamarmik blockchainimut nuussortut aallarteqqittarput. Maannakkullu piffissami tulliuttumi kryptop bull marketia takkutinnginnerani suliffeqarfippassuit angisuupilorujussuit takkussuullutik aallartinnikuupput. Taakkulu piffissami tulliuttumi aningaasarpassuit nassataaralugit piffissaq atugassaq illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq qaqugu uanga blockchainip silarsuanut ikaarsaassaanga. Aqqutissarlu uagut ikiortigaluta ajornanngitsuararsuuvoq piffissami tulliuttumi Ultima aqqutigalugu pissarsiassat annertoorujussuummata. Suliffeqarfik Ultima ukiuneq arfineq-marlunnik pioreerluni maannakkut aaqqissuusseqqinnermi suut tamarmik aallaqqaataannertut ililluta aallartinneqarneranni misilittakkat assigiinngitsorpassuit takussutissartalik pigineqareerput. Suliffeqarfik aaqqissuussaanerminik takussutissanik pigisaqareerpoq, teknologi pigineqartoq torrallalluinnataapput, torrallalluinnarlugit aaqqissuussaapput, piffissamilu tulliuttumi Ultimap atorneqarnerpaanngornissaanut aningaasaq digitalimik pigineqartuni, nunarsuaq tamakkerlugu pigineqartuni, tusaamaneqarnerpaatut inissikkiartornissaanut peqataarusukkuit maannakkut aallartinnissat. Ukiut arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareernerminngaanniit maannakkut atuisuusut 2,8 million sinneqalereersut, allaat 3 million maannakkut tikingajalerparput. Taamaalillutalu piffissami tulliuttumi Ultimap anguniagai inuit 100 millioninngornissatta tungaanut aqqutissat tamarmik titartarneqareersut aallarteruttorpugut, inunnut suli amerlisaanissamut piffissaqarluta ingerlatsissagatta. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput Alex Reinhardt kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taamaakkamilu quppersakkani nittartakkakkut allatigut saqqummersartuni ilaajuaannangajattutut inissisimasunik. Taamaattoq ulluni tulliuttuni ullut tamarluinnaasa Alex Reinhardt nammineq nipini atorlugu nalunaarutip assigiinngitsunik ingerlattuaannagai suliffeqarfippassuarnut allanut naleqqiullugu suliffeqarfimmik pilersitsisup pisortaanerlu nuimasoq ullut tamaasa suliaminnik tunniusimasoq anguniakkanilu angutserlugu suliaqartoq peqataaffigerusukkukku ukiut arfineq-marlunni takutereerpaa taamatut ingerlanermi Ukiut taakku arfineq-marluk ingerlaneranni suliffeqarfiit imatut assingusut tuusintilikkuutaarpassuit piujunnaarnikuupput. Ultimallu takuterigaa tassaavoq ukiut taakku arfineq-marluk ingerlaneranni aqqutinik allanngortiterilluni ingerlarsorusaaginnavinneq piffissami tulliuttumi uninngavianngitsoq aallarteruttorpoq. Taamaattumik suliffeqarfik pisortaaneqartillugu, pilersitsisoqartillugu peqataanissaq ajornanngitsuararsuuvoq. Takussutissamik assigiinngitsorpassuit pigineqaraangata. Suliffeqarfiup pilersikkiartugaa økosystemi. Tassalu pissuseqatigiit ataqatigiissut assigiinngitsorpassuarnik attuumassuteqarsinnaasoq, angalanermut attuumassuteqartakkuttussaasut, voucherit uteqqittussaasut, exchange-imik atuisinnaanermut periarfissaq pitsanngorsartussaasoq, marketplace-ertuut, assigiinngitsorpassuillu piffissami tulliuttumi smart blockchainitsinni ikkussuunneqaleruttortut, annertoorujussuarmik inuunitsinni allanngujumaartussaq aallarteruttorpoq. Ultimalu uagut nammineerluta smart blockchainitsinni torrattalluinnarlugu maannakkut aningaasarsiorfissatut uagutsinnut tunniunneqarpoq. Illillu taanna atorluarusukkukku uani saqqummiinermi aalajangiissavat. Ukua saqqummiunneqartut atorsinnaanerlugit imaluunniit tusaatissatut tigoriarlugit allanut attaveqarsinnaanissamut periarfissatut nammineq aalajangertussaagakku. Suliffeqarfiup pilersitaa Ultima token maannakkut smart blockchainitsinni inissilluni, blockchainimik toqqaannarluni inissinneqarnikuuvoq. Taamaattumik qitiusumik aaqqissugaanani aqutaananilu blockchainimi inissisimasuunini peqqutigalugu piffissamilu tulliuttumi sukkasoorujussuarmik nungukkiartortussatut aaqqissuussaaq. Taamaakkamilu atuisuusut amerliartornitsinni nalinga qaffakkiartuinnaviannissaa takorloorsinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq, piffissami kingullermi qaammatip ataatsip missarpiaani allaat 500 procentinik nalinga qaffareernikuuvoq. Taanna isumaqarpoq tallimariaataa sinnerlugu nalinga qaffareernikuuvoq. Qanoq maannakkut piareersimatigivit 100.000 tungaanut aallarsarnissatut sinnu piareersaleruttorpoq. 20.000 sinnilaarlugu akeqarpoq, 20.000 dollarit sinnilaarlugu Ultima token ataaseq akeqarpoq. Suliffeqarfiup anguniagaa piffissami tulliuttumi 100.000-iuvoq. Ilimagineqartarpoq maannakkut paasisassaq tassaavoq tokenomics eqqarsaatigalugit, aaqqissuussaanik taama torrallataatigisoq eqqarsaatigalugit, allaat naatsorsuutigineqarami tokensinik coinsinik siullerpaalluni piffissami tulliuttumi 1 million dollar Ultima tokenit angujumaarpaa. Taannalu piviusunngussappat piffissami tulliuttumi maannakkut 20.000 dollarit sinnilaarlugit akeqartoq nalinga million dollarimut qaffariassappat asseriataani qaffannissaa naatsorsuutigissavarput. Kisitsiserpassuupput. Pigisatit taama amerlatigisumik qaffatsisinnaavatit. Sukkasoorujussuarmillu nungukkiartortuunera hyperdeflation tokenitut inissisimanera. Atuisuusutut uagut nammineerluta piffissami tulliuttumi atuinerput aallaavigalugu aningaasat Ultima token tigussaasut nunarsuatsinni ikiliartuinnavittussaapput. Ikiliartornerallu assigiinngitsorpassuarnik takkuteqartussaavoq. Akiliutitut atorutsigu, tigugutsigulu, procentit aalajangersimasut peertartussaapput. Taakkulu peerpata Ultima token tigussaasut nunarsuatsinniittut tiguinnarissat ikiliartuinnarpata nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Inuimmi amerlasoorujussuit Ultima token piumasussaammassuk. Piffissaq tulliuttoq ililliulluni pingaaruteqartassaavoq peqataassaguit Ultima tokenit nalikinnerpaaffiani pisiguit pissarsiassat naggataani annertunerujussuanngorsinnaanngilaq. Tamakkiisumik nunarsuatsinni tigussaasut Ultima token amerlanerpaamik 100.000-imik inissinneqarnikuupput. Amerlanerusinnaanngilluinnaqqissaarput. Taannalu blockchainimi programmitaani inissinneqarnikuuvoq nunarsuatsinni Ultima tokenit tigussaasut 100.000-ininngaanniit amerlanerunissaat annertussaapput. Ultima tokenillu nunarsuatsinni uagutsinnut uterteqqinneqartartut dedicated liquidity pooliminngaanniit ullormut 50 anillatsinneqartartussaapput. Taakkulu 50 anillatsinneqartartut ukiut tamaasa affaannanngortarnerat ukiukkuutaartumik ingerlasussaavoq. Februar aallaqqaataani affaannanngorpata 25-annaat ullut tamaasa anillatsinneqartartussaapput ukiorissanngorsut. Ukioq ataaseq qaangiuteqqippat affaannanngortissaaq. Taamaalilluni ukiut arfinillit ingerlaneranni ullormut inuunitta sinnera tamaat Ultima token ataaseq agguagassanngorluni piffissami tulliuttumi anillatsinneqartartussaavoq dedicated liquidity pooliminngaanniit. Taanna itinerusumik kingusinnerulaartumik iserfigissavarput. Eqqaamassavarpullu Ultima token niuerutiginerani, akiliutiginerani 3 procentit tamatigut peerneqartartussaavoq. Taannalu peerneqartoq ikuallanneqartartussaavoq ataqqitassaajunnaavissoq. Taamaattumik Ultima Token 100.000-ininngaanniit ikiliartorusaaginnavittussaapput piffissami tulliuttumi. Ikiliartornerata aallaavigalugu atuisut amerliartuinnavilluta. Nalinga allamut ingerlasinnaanngilaq, qummut ingerlasussaavoq. Soorunami kryptop silarsuaniippugut, suut tamarmik nalikilisartut nalittortarput. Taannalu piffissami tulliuttumi peqatigalugu aamma illit ilikkariartorsinnaavat. Qaqugu pisiniarneq ingerlatissanerlugu, qaqugu tuniniarneq ingerlateqqissinnaanerlugu peqatigalugu ilinniarsinnaavat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat Ultima Tokenimi piffissami tulliuttumi kryptomi ikaarsaarnermi kalaallisut ingerlanneqartarnerani ilikkagassat assigiinngitsorpassuit piffissami kingullermi sammisaqattaarput. Paarlaasseqatigiinnermi piffissami tulliuttumi soqutigisaqarsimaguit ulluni tulliuttuni malinnaatittoorami. Assigiinngitsualuppassuit sammillattaarlugit aallartereernikut. Eqqarsaatigisassaq maannakkut ilikkagassarpassuaginnarpoq. Ultima Token delegated liquidity poolimut nakkartikkutsigu smart contracti parnaarlugu Ultima Token illuartinneqartartussaapput. Taakkulu illuartinneqartut 100.000 Ultima piffissami tulliuttumi taama amerlatigisut piffissaq tulliuttoq inuunitta sinnera tamaat ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taannalu ammarpat blockchainip aqutaani kikkunnit tamanit sunnerneqarsimanngitsumik programmiliortunik inissinneqarnikuuvoq, blockchainimut aqutassannerlugu suut tamarmik inissinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup aallartikkuniuk allanngortitsisinnaanera killeqartorujussuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat pissarsisinnaanissamut periarfissaq delegated liquidity pool maannakkut Google-ikkut misissorlugu aallartikkukku Ultimamik siullerpaalluni taamaattumik pilersitsisuuvoq. Iliuuseqaqqaartuuvoq, taamaattumik peqataassaguit iliuuseqaqqaartut peqataanerat aamma illit nammineerlutit qulakkeertussaavoq. Suut tamarmik smart contractimut inississummaqarnikuupput. Taanna blockchainip nammineerluni aquttussaavaa. Taamaalippallaaq piffissami tulliuttumi aningaasat uagut nammineerluta delegated liquidity poolimut nakkartitassagut taakkuussapput aningaasat tigussaasut nunarsuatsinni ikiligallarnerani inissiisussat. Ullumi tamaasa 50-iinnaat anillatsinneqartartussaapput Ultima Token. Taakkulu Ultima Token anillatsinneqartut splitsinik pigisaqartut, splitsit kingusinnerusukkut sunaanersoq nassuiassavarput. Splitsinik pigisaqartunik agguarneqartartussaapput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit pissarsiffigisinnaasat smart contracti ullut tamaavisa pissarsisinnaaneq qulakkeersinnaavat delegated liquidity poolimut ikisisinnaanissamut akuersissummik peqalerup. Akuersissut pigilerukku delegated liquidity poolimut nakkartitsisinnaaneq qulakkeertussaavoq. Nakkartitsereerukku ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat Ultima Tokeninik pissarsisinnaanerit ammartussaallugu. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq akuersissummik pigisaqalernissat oktoberillu aallaqqaataani ikisisinnaaneq ammarpat tassunga ikisillugu delegated liquidity poolimut. Tassanngaanniillu aqaguani oktoberip aappaani smart tokensinik imaluunniit Ultima tokensinik pissarsisinnaanerit ammartussaalluni. Ullut tamaasa 50 oqaatigereerparput anillattartussaapput. Taakkulu 50 piffissami tulliuttumi splitsinik pigisaqartunik tamakkiisumik nunarsuaq tamakkerlugu splitsit katiteriarlugit agguaanermut kisitsinermut atorneqartartussaapput. Splitsimik ataatsimik pigisaqarsimaguit 50 agguarneqarneranni splitsinik pigisaanni tamakkiisumik immaqa 250.000-inut inuit splitsinik piginnittuuppata. Taava 50-it 250-inik agguariarlugit, 250.000-imik agguariarlugit, splitsit pissarsiffigisassat piffissami tulliuttumi ataatsimik peqarsimaguit, amerlanerusunilluunniit peqarsimaguit, tassanngaanniit pissarsiassat Ultima Token takkuttartussaapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq annerusumik splitsinik, amerlanerusunillu splitsinik pigisaqaruit, pissarsiassat ullormut annertunerusinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Qanoq annertutigisumik aningaasaliissuteqarusuppunga akuersissummut. Akuersissummullu aningaasaleeruma oktoberip aallaqqaataani qanoq annertutigisumik liquidity poolimut nakkartitserusuppunga. Nakkartitsinerillu licensimik pigisaqarnerit aallaavigalugu split tokensinik pigisaqarnerit amerlassusilerneqartussaapput. Ultima Token piffissami tulliuttumi affaannanngoriartortarnera tuluttut taaneqartartoq halving. Bitcoin halvingeqarpoq. Bitcoin halvingia ukiut sisamakkaarluni ingerlasuppoq. Taamaattumillu Ultima Tokenip halvingia nammineerluni ukiut tamarluinnaasa februarip aallaqqaataani affaannanngortarneq takkuttartussaavoq. Taamaattumik affaannanngortarnera nunarsuatsinni Kikkunnut tamanut agguagassanngorlugit anillatsinneqartut affaannanngortarnerat sukkanerujussuarmik ingerlasussaavoq. Taamaalillunilu sukkasoorujussuarmik hyperdeflationary tokenitut inissisimasuugami nalinga sukkanerujussuarmik qeqqartorsinnaavoq. Piumaneqarnera atoruminassutaalu kikkunnut tamanut aamma piffissami tulliuttumi takuneqarsinnaalertussaavoq. Taamaalilluni Ultima tokenit tigussaasut 2028-minngaanniit ataasiinnanngortussaavoq liquidity pooliminngaanniit anillatsinneqartoq. Kikkunnut tamanut split tokensinik piginnittunut Ultima token ataaseq agguarneqartartussaavoq. Annikiginarsinnaagaluartoq kisianni takorluugassaq tassaaginnarpoq Ultima tokenip nalinga piumaneqarnera aallaavigalugu nalittoqartuinnartussaavoq piffissami allanngorartuarami. Ulloqartarumaarpugut nalikilliallattoq, taamaalippat periarfissaqaruit Ultima tokeninik pisartagit. Nalittorpata Ultima token pigisattulikkit piffissaq tulliuttoq ikiorneqarluta taakku tamaasa ilikkagaqartorumaarpagut. Taamaalillutik eqqarsaatigisassat atuisut 100 millioninngoriartornitsinni Ultima token tigussaasut ikiliartuinnavinnerani nalinga pinngitsoorani allamut ingerlasinnaanngilaq, qummut ingerlarsorusaartussaavoq. Apparfeqalaartarumaarpoq. Taannalu nalimmassarnermik taaneqarsinnaavoq. Piffissami tulliuttumi nalimmassarneq soorlu uani sapaatip akunnerata naanerani pereerluni maannakkut nalinga qaffakkiartorluni aallarteqqereerpoq. Sapaatip akunnerata naanera tikikkutsigu nalimmassaqqinnaa ingerlaqqittussaavoq, qaffakkiartornera aallarteqqittussaavoq. Periuserlu piffissami tulliuttumi ilikkagassaq tassaaginnarpoq ajunaarutaqarnermut tunisaqanngisaannarpoq. Piffissami tulliuttumi iluanaartorneq aatsaat pigisat tunisarumaarpatit. Taannalu ilitsersuulluarneqarnikkut annertuumik pissarsiffigisinnaanera piffissami tulliuttumi qulakkeerneqarsinnaavoq. Eqqarsaatigisassat tassaaginnarput. Nammineerluta uagut Ultima token pigisinnaavarput. Exchange-ilu aqqutigalugu pisisinnaarluta uninngatoriorsinnaavarput nalittorsarlugu. Nalittorpat nalinga pissarsiarisinnaavarput USDT-nngorlugu, aningaasanngorlugu nakkaanni tigusinnaarlutik. Maannakkullu split rewards pissarsiffigisinnaanera periarfissatsialaavoq. Taamaalillutik ullut tamaasa Ultima tokeninik pissarsiuaannarneri inuunerup sinnera tamaat pissarsisarneq qulakkeertussaavoq. Pingajuattullu periarfissartussaavoq uagut titut iliuuseqartut aallartikkuit. Una periarfissaq inunnut allanut siammarterlugu aallartikkukku suliffeqarfiup bonusinik tunisartussaavaatit. Taakkulu bonusit ilinnut tunniunneqartut Ultima tokeniusussaapput. Maannakkut sulilluartut aallartikkuit Ultima tokenip nalikinnerani Ultima tokeniutit katersorusaakkit piffissami tulliuttumi nalittorpata aatsaat tunillugu. Taamaattumik pingasoqiarisamik periarfissaqarnerit paaseriarta. Uninngatitserusaarneq, split tokensininngaanniit pissarsisaqattaarneq, suleqatissarsiornerlu ingerlakkukku, Ultima periarfissiissutaa aqqutigalugu pingasoqiarisamik aningaasarsiorsinnaavutit. Ajornanngitsuararsuuvoq split tokenit pissarsiarinissaa. Split licensi siullertut pisiarisussaavoq. Taannalu pisiarigukku taassuma ammaattussaavaatit split tokensit qassit pissarsiarisinnaanerlutit. Delegated liquidity poolimut nakkartitsivugut split contracti pissarsiarisussaavaat. Taamaalillutik ullut tamarluinnaasa siullermik ikisinerminngaanniit ulloq ataaseq qaangiuppat, 24 tiimit qaangiuppat pissarsiassat nakkarumaarput. Taakkulu nakkartarnerat ullut tamaaviisa ingerlasussaavoq. Illit nammineerlutit split contractitaa piginnavippukku. Piumaguit split contractitaa tunisinnaavat, inummut allanut tunniussinnaavat, imaluunniit atorunnaarluinnarusukkukku illit nammineerlutit aalajangertussaavat tunissanerlugu tunniutissanerluguluunniit. Inuullu taassuma split contractimik tunisavit, tunisiffigisavit taanna ullut tamaasa pissarsinera nangiinnartartussaavaa. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Annerusumik annaasaqarfiginagu Ultima Token piffissami tulliuttumi ullut tamaviisa pissarsiffigisinnaavagut. Split licensi piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut isumaqalertussaavoq. Pingaartumik promomik taasartagarput ingerlaarnerani. Maannakkut ullut sisamat sinnerupput promo gange tre. Taamatut taaguuteqartinneqartoq sinnerulertup iserfigissavarput taanna qanoq isumaqarnersoq. Taassuma splittip pigisinnaasat qummut killilertartussaavai. Split tokensillu smart blockchainitsinninngaanniit aaqqissuussaagami illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi aalajangiikkaanni ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ingerlaterusaarsinnaavat inuunerput sinnera tamaat. Maannakkullu eqqarsaatigeriarukku ukiuni tulliuttumi allaammi 2200 ukioq 2255 tungaanut Ultima tokensinik pissarsisinnaaneq aaqqissuussatut ingerlanneqarnikuuvoq. Taamaattumik uagut kinguaassatta, taakkulu kinguaassaat, taakkulu kinguaassaata piffissami tulliuttumi maannakkut iliuuserisagut annertoorujussuarmik iluaqutigisinnaavaat. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq licensi sorleq pissarsiarissava. Taakkua kisitsisit erniinnannguit iserfigissagaat. Split kontrakti pilersinneqarpat delegated liquidity poolinik nakkartitsisussaavutit. Taamaalillutillu piffissami tulliuttumi Ultima tokens delegated liquidity poolinik nakkartinneqarpat tassani atoqqissinnaaginnarallarput inissikkallartussaapput. Piffissami tulliuttumi 50-ikkaaginnarlugu tassanngaanniit anillatsitseqqittartussaavugut. Taakkulu anillattut 50 split licensinik pigineqartut, split kontraktinik pilersitsisimasut, tamanit assigiimmik agguarneqarlutik amerlassusaat apeqqutaatit uterteqqinneqartartussaapput. Taamaalillutit blockchainiminngaanniit pissarsiuaannarneq inuunerpit sinnera tamaat qulakkeersinnaavoq. Split token, splitti ataaseq, split tokenit pilersinneqartoq inummut allamut qitiusumik inissisimasumut sunnerneqanngitsumut inissereernikuuvoq, inuunerpit sinnera tamaat aaqqissuussamik piffissami tulliuttumi naluttoriartortumik pissarsiuaannarsinnaavutit. Inummullu allamut taanna split tokenimi ingerlateqqinneqarsinnaavoq. Illit nammineerlutit atorfissaarukkukku tuniniarsinnaavat, tunniussinnaavat, arlaatigulluunniit inummut ingerlalluartumik ingerlateqqissinnaavat. Illit nammineq aalajangiinnartussaavat. Licensi aningaasartuutigisat split tokensimullu pisinermut aningaasartuutigisat taakkua tamaasa ajornaquteqanngitsumik aningaasartai utertissinnaavat tunigukku. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq annaasassaqanngilluinnarlutit ullullu tamaasa Ultima tokensinik isertitaqartariaruit annaasaqatiginngilluinnarlugu iluanaarutigalugu ukiuni tulliuttuni annertoorujussuarmik pissarsiffigisinnaavatit. Pisiarisinnaasagut licensi akikinnerpaaq assersuutitut uani saqqummiutilaassavarput. Ultima token atorlugu licensi pisiarisussaavarput taannalu 110 euromik akeqarpoq. Tusaasinnaasat malillugu Ultima token aningaasartuutitut atornerani 110 euromik akiliuteqaravit. 110 euromik akiliuteqaruit 3 procent peerneqartussaavoq ikuallanneqarluni atortitassaaginnarlugu. Kontrakti pilersinnialerukku 110 euromik delegated liquidity poolimut nakkartitsissaatit. Taamaalillutit split kontrakt pissarsiarissavat. Splitsimut ataatsimut 220 euro katillugu aningaasartuutaassaaq. Aningaasartuutissavit aappaa aatsaat oktoberip aallaqqaataani aallartittussaavoq. Maannakkut aningaasartuutigisinnaasat tassaavoq akuersissummik pigisaqalerpoq. Taamaattumik affaannaa aningaasartuuteqarfigissavat. Oktoberip aallaqqaataani split kontraktimik pilersitsileruit taakku aningaasartuutissavit affaat. Taakku inisseriarpata 220 euro aningaasartuutigisimassavat split kontraktimut ataatsimut. Taamaattumik splitsinik pigisaqarneq minnerpaamik 220 euromik akeqarpoq. Assigiinngitsunik periarfissaqarpoq. Naiteqarpoq, aatsaannguaq kisitsisaat taageqqammerpagut. Tullia 220 euromik akeqarpoq licensitaa. Kontraktimillu pisineq 220 aamma ikiseqqikkaanni splitsit marluk pigineqalissapput. Splitsimut ataatsimut aningaasartuut 220 euro. Starteri 550 euromik akeqarpoq. Taassumalu angeqataani ikisiguit splitsimut ataatsimut aningaasartuutigisat 220 euro. Basicimut qaffakkutta aningaasartaa allannguallattussaavoq. Split limit allannguallattussaagami. Basic pigilerukku 15-inik splitsinik pigisaqarsinnaanissamut maanneqartussaavutit. Taakkulu 15-it tamaasa aallartikkusukkukkit 1100 euro delegated liquidity poolimut nakkartikkukkit 147 euroliinnarlugu splitsi ataaseq pissarsiarisinnaavatit. Piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Annerusumik aningaasaliissuteqaruit splitsimut aningaasartuutit ataasiakkaamik nalinga appariartortussaavoq. Taamaalillutit pissarsiassat nakkataani annertunaasinnaapput. Medium plussi taakkulu anginerusunik Pro, Premium, Exclusive, Diamond, Gold anginerpaarlu Ultima. Taannalu anginerpaaq qiviarutsigu 550.000 euro licensi pisiarigaanni, 550.000 euro split kontrakti pisiarigaanni katillugu aningaasartuut splitsimut ataatsimut 11 euroinnarmut appartinneqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aningaasaqassutit aallaavigalugu piffissami tulliuttumi ullut tamaasa pissarsiarisinnaasatit naatsorsoriarukkit inuunerpit sinnera tamaat ullut tamaasa Ultima tokensinik pissarsisinnaaneq. Oktoberip aallaqqaataani taanna liquidity poolinik nakkartitsiguit oktoberip aappaani pissarsiatit siulliit takkuttussaavatit. Taakkulu annertussusaat splittit pigineqartut nunarsuaq tamakkerlugu qassiunersoq apeqqutaalluni Ultima tokenip nalinga qanoq annertutiginersoq piffissami tulliuttumi ullut tamaasa Ultima token pissarsiatit nalitusiartortut inuunerpit sinnera tamaat takkuttuaannartussaapput. Eqqarsaatigisassaq pingaarusiuk. Promomik taaneqartartoq Legendary Promotion ullut sisamat maannakkut sinnerupput. Promotionimi ingerlatsineq periarfissanik pakkinut, licensinut pingasunut taamaallaat periarfissiissutigineqarpoq. Basicimut, Promomut imaluunniit Diamondimut. Basic tassaavoq 1100 eurolik licensi. 15-inik nalinginnaasumik split limitinik pissarsinermik nassataqartussaavoq. Promotionip ingerlanneqarnerani pingasoriaataamik annerusumik pissarsisinnaaneq. Taamaattumik 45-nik split limitinik pigisaqalersinnaavutit. Taannalu atorluarukku piffissami tulliuttumi split limiti tamakkerlugu immikkikkaluarlugu 15 siulliat aallartitikkukkit ullut 24 ingerlaneranni split limitit tulliuttut 15-it pisiareqqilerukkit 1100 euro nammineerlutit utertereersimanissaanut naatsorsuutigissavat. Ullut 24 qaangiuppata 1100 uteriissapput, taakkulu ikeqqikkukkit ullut 12 qaangiuppata ulikkaarlugit immersinnaavatit. Ullut 36 ingerlanerinnaanni 45 tamakkiisumik splittit sanaartornerit ullut tamaavisa qulakkeersinnaavaat. Piffissaq tulliuttoq. Pro eqqarsaatigigaanni aamma pissarsiarisinnaanissaa. 11.000 euroqarpoq. 500 split limiterivaa. Promolu ingerlanerani pingasoriaataani pissarsiussaat 1500. Imaluunniit Diamondi 110.000 euromik akeqartoq. 10.000 split limitinik pigisaqarpoq. Pingasoriaataalu atoraanni 30.000 split limiti. Licensi pigisat saniatigut ilaqqinngikkaluarlugu. 45-nik peqassaguit 1100 eurollu pingasut pigisussaagaluarlutit. Kisianni licensi ataasiinnaq atorlugu, promokkut atorlugu, ulluni sisamani tulliuttuni taama annertutigivoq. Ullut sisamat qaangiuppata. Tassa 22 kingorna. 30-innarmut appartussaavoq basic-ip saniatigut nassatarisai. Pro 1000-iinnarmut appartussaavoq. Taavalu Diamondip 20.000-iinnarmut appartussaavoq. Taakkulu aningaasartai Conspectiminngaanniit imaluunniit Smart Walletiminngaanniit akiliinerminngaanniit aatsaat pissarsiarineqarsinnaavoq. Maannakkut illit nammineerlutit qulakkeerniassat tassaaginnarpoq. Ultima Tokeni piumaguit uninngaterusaarsinnaavoq ullumikkut pisiarisinnaasoq. 20.000 dollarit sinneqalaannguarput. Ullormiit ullormut inuunerpit sinnera tamaat pissarsisarnissat tassani qulakkeerneqarpoq. Piumaguit uninngatitserusaarsinnaavutit nalinga qaffakkiartuaarpoq. Ukiut pingasut tallimat missaanni uninngatissinnaavoq. Nikerartupilussuuvoq, nalinga allanngorannavittussaavoq. Taamaattumillu puullaaqeqqajaaneq misilittagaqarnerlu aallaavigalugu inuppassuit taanna ajutoorfigisarpaat. Misilittagakikkaanni nalikinnerpaaffiani tunisisoortarneq takussaavarput. Taamaattumik qaqugukkulluunniit ajutoorfissat qanittuararsuusinnaapput. Taannalu ulluinnarni taaguuteqartinneqarpoq trading. Splitsinik pigisaqarnikkut eqqissivillutit inuunerpit sinnera tamaat akikitsunnguunerlugu maannakkut pisiarineraninngaanniit ullut tamaviisa aningaasat Ultima Token takkussuuterusaaginnavissinnaapput. Piumagaannili annertusiartuinnavissinnaapput ukiut tulliuttut ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat pissarsisinnaaneq qulakkeertussaagatta. Taamaattumik paarlaasseqatigiinnermi nalinginnaasumik naleqqiullugu splitsinik pigisaqarneq qanoq isumaqartiginera maannakkut iserfigitsiarparput. Split tokeni eqqaamassavarput qitiusumi inissisimasuunersoq. Suut tamarmik blockchainimi inississorneqarnikuupput. Blockchainilu taanna programmereerneqarnikuuvoq. Februar aallaqqaataani affaannanngussapput 50-iminngaanniit 25-nngussapput anillatsinneqartartut, taakkulu agguarneqalerpata split tokensinik pigisaqartut tamarmik pissarsisussat agguaaffigalugit inuunerpit sinnera tamaat inummullu allamut ingerlateqqissinnaavoq taanna split token atorfissaarukku. Taamaattumik Ultima Tokenit piffissami tulliuttumi allanngoraannavinnissaannut naatsorsuutigissavat. Amerlanerpaatigut allanngoraannera ajunngitsumik ingerlaannavittussaavoq. Ulloqartarumaarpugut, appaallappiat. Aamma ulloqartarumaarpugut tassanngaannerussuaq sukkanerusumik ineriartortoq. Taamaattumik tamakkua assigiinngitsut ilikkarusukkukkit Ultima Token aqqutigalugu assigiinngitsorpassuarnik ammaatitut atorsinnaavoq. Paarlaasseqatigiinneq soqutiginartikkukku Ultima Token aallartiffigiuk. Piffissami tulliuttumi Ultima Tokeninik pissarsiuaannartillutit inissaqartussaavoq arlaatigut kukkussutaqalaarsinnaammat. Annaasassaraluatit illit nammineerlutit pissarsiassarninngaanniit matussuserneqarsinnaammat. Ullumikkut, ullunilu tulliuttuni eqqarsaatigisassat pingaarutillit tassaapput. Pingaaruteqartassaartut eqqaamassallugu inatsisivut tallimat. Sunaluunniit nalikinnerpaaffiani pisiarit siullertut. Nalikinnerpaaffianinngaanniit nalitunerpaaffianilu aatsaat tungujortoq. Aappaattut. Ukiuni tulliuttuni pingasut missaanni pigisatit uninngaterusaakkit. Imaluunniit nalinga pingasoriaammik allaammi quleriaataa tikillugu qaffannissaata tungaanut uninngaterusaakkit. Taakkulu qaajarpajut tuniniaasinnaanissamut periarfissaq ammarumaarpoq. Pingajuattut piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik allaammi ullut tamaasa tokensinik pissarsisinnaanerit ammavoq. Sisamaattut arlaatigut annaasaqarnerup nalaani tunisaqanngisaannarpoq. Iluanaaruteqarfiup nalaani tunisaqartaruit kryptop silarsuaani iluanaartartunut ilanngunniartussaavutit. Tallimaattullu qujanaq eqqaariikkagut sisamaasut taakkua unioqqutigisaannakkit. Piffissamilu tulliuttumi takorluugassat tassaaginnarpoq Ultima halvingia taama sukkatigitillugu ingerlaarnerani nalinga qummut ingerlarsorusaaginnavittussaavoq. Oqaluttuarisaanermi maannakkut takoreerparput Bitcoin pileqqaarneraninngaanniit ukiut sisamat qaangiummata halving takkummat nalinga appariartupiloorsinnarluni taassuma kiuninnguaq tassanngaannarsuaq qaffapiloornikuuvoq. Ukiut sisamakkaartumik taanna pisarpoq. Taannalu sioqqullugu Bitcoin halvingi aprilimi 2024 pisussaavoq. Taamaattumik taassuma kinguninngua bull marketserput bull run aallartittussaavoq. Ultimallu nammineerluni bull runi aallartileruttorpoq. Bull runi maannakkut piffissami tulliuttumi peqataaffigerusukkukku aallartiaartuuguit imminut akilersinnaanerujussuuvoq Ultima Token nalikinnerpaaffiani. Taamaalilluni ullut tamaasa piffissami tulliuttumi Ultima Token pissarsiarisinnaasat nalittoriartortut februaarimi uagut nammineerluta halvingerput takkuttussaavoq. 50-ininngaanniit 25-innaat anillatsinneqartartussaapput. Tullianilu aamma taamatut pisoqaqqissaaq 2025 februar aallaqqaataani. 25-iinnarlutik 12-iinnanngorumaarput. 12-iuinnarlutik arfiniliinnanngussapput, pingasuinnanngussapput, naggataani Ultima Token ataasiinnanngorumaarput. Marketsimut agguagassanngorluni ingerlaqqittartoq. Taamaattumik eqqarsaatigiuk qanoq maannakkut piareersimatigiva Ultima Tokeni ullullu tamaasa split licensinik pigisaqarnikkut split tokensinik pissarsiaqarsinnaanera aallaavigalugu ullut tamaavisa Ultima Tokeninik pissarsiuaannarsinnaanera. Piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigissavarput nunarsuatsinni arfersuartut pissusillit tassanngaannavissut iluanaaruteqarujussuartut inuppassuit takkussuukkumaarput. Siornatigummi takuneqareerpoq. Ukiumut arfineq-marluk ingerlanerani misilittakkat aallaavigalugit Ultima nammineerluni siuliani coinsit pilersinnikuusai PLCU, PLCUX nalinga 100.000-imik killereernikuuvoq. Marlussoriarluni. Piffissami tulliuttumi qanoq sukkatigisumik taanna angussaneripput eqqarsaatigiugeriarukku imaassinnaavoq 24 kinguninngua, imaassinnaavoq 25 piumaartoq. Taamaattumik aallartiaartuuguit nalikinnerpaaffiata nalaani maannakkut pisiguit piffissami tulliuttumi nalittoriartornera malugilertorumaarpoq. 2255 eqqaareerparput. Ukiuni tulliuttuni 227-ani ullut tamaasa Ultima Tokensinik anillattoqartarnissaa naatsorsuutigissavat. Februarip imaluunniit septemberip aallaqqaataani 2255-imi Ultima Token liquidity poolimiittut nungussinnaanissaa naatsorsuutigissavarput. Tamanikkullu immaqa panereersimassaagut nunap iluaniiginngikkutta sumiissanerpugut. Uagut ilaquttatta kinguaatta Ultima Token piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiffigisinnaassavaat uagut maannakkut iliuuseqarluta aallartikkutta. Aallartiaaruillu suut tamarmik nalittoriartorfiat, kryptop silarsuani nalittoriartorneq sioqqullugu Ultimap nalittoriartornera aqqusaarukku pigisatit piffissami tulliuttumi amerlisaasinnaanissamut periarfissaq. Quleriaammik maannakkut piffissami tulliuttumi periarfissaarput aningaasaatit amerlisarnissaat. Kryptop silarsuani bull run-erput takkuppat aamma taanna quleriaat Imaassinnaavorluunniit suli annermik. Taamaalilluni 100-riaammik pigisaqarsinnaanerit ukiuni tulliuttuni qulakkeersinnaavoq. 1000 kroner gangeteerutsigu, 10.000-iuvoq, gangeteeqqikkutsigu, 100.000-inngorluni piffissami tulliuttumi ukiut marluk pingasut ingerlaneranni uteqqissinnaavoq. Illillu apeqqutaavutit tassani qanoq noqissinnaatiginersutit, ilikkagassat tassaammata suut tamarmik nalikinnerpaaffianni pisigit aatsaallu nalittorpat tuniniaagit. Taakku ilikkarsinnaagaanni, noqissinnaanerlu pigigaanni, ilitsersorneqarnerlu maleqqissaaraanni, piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsisinnaanerit qulakkeersinnaavat. Ulluni tulliuttuni ukiut tallimat ingerlaneranni Ultima Tokenip nalinga allanngorujussuarnissaa naatsorsuutigissavarput. 100.000-iinnaat nunarsuatsinni Ultima Token amerlanerpaamik pigineqarsinnaapput. Ultima Tokensillu 80.000-it missarpiaat farmingiminngaanniit 10.000-iinnaat piffissami tulliuttumi takkukkumaartussaassapput. 10.000-illu tulliuttut marketsiminngaanniit, tassalu nammineerlutik pilersuinitsinninngaanniit takkukkiartuaartussatut. Promominngaanniillu assigiinngitsutigullu sinneruttut 20.000 tassanngaanniit matussuserneqartussaapput. Taamaattumik 100.000 qaquguluunniit qummut killinngisaannartussaavarput, eqqaamassavarpummi niuerutiginerani tamatigut 3% peerneqartartussaavoq. 3% peerneqartoq annertoorujussuanngoraluttuinnartussaavoq inuit amerligaluttuinnarutta. Taamaattumik 0,0000001-innaagaluartoq Ultima piffissami tulliuttumi ukiut tallimat qaangiuppata nalituukasiusinnaavoq. Aallartiaaruillu noorlerpassuit atunngikkaluarlugu Ultimaateqarsinnaaneq qulakkeersinnaavasi. Ultima piffissami tulliuttumi nalinga oqaatigitsiarneqareerpoq nunarsuarmi siullerpaalluni tokensit akornanni million dollarimut Ultima ataaseq naleqalersinnaanissaa anguniarneqarpoq. Qaqugumitta taanna pissava? Piffissami tulliuttumi takussavarput. Uagut nammineerluta market aquttussaavarput. Uagut ernumassuteqarluta market aqullugu aallartikkutsigu nalinga appartikkiartuaassavarput. Taamaattumik misigissutit aqussinnaanissaa piffissami tulliuttumi ilinniagassarujussuuvoq. Ullut tamaasa sumut killinnersoq iserfigisarsimagaanni piffissami kingullermi 23.000 dollariminngaanniit 20.000-imut appaallannikuuvoq. Kisianni suugut ernumanata utaqqerujoorpugut suli 23.000-iminngaanniit qaffasinnerunissaata tungaanut utaqqerujoorluta. Utaqqerujoorneq piffissami tulliuttumi imminut akilersinnaasorujussuanngortussaavoq. Taamaalillutit ulluni tulliuttuni takorluugassat tassaaginnarpoq killeqanngitsumik Ultima Tokensinik inuunerpit sinnera tamaat delegated liquidity pooliminngaanniit pissarsaalerusukkuit, licensimik pigisigit, pissarsigit, pisigit, 110 euro minnerpaamik aningaasartuutissavarput. Taassumalu saniatigut delegated liquidity poolimut nakkartitsiguit ullut tamaasa Ultima Tokensinik pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Split tokenilu taanna illit nammineerlutit atorfissaarukkukku 220 eurolerlugu tunisinnaavat. Aningaasartuutit tamaasa utertereersinnaavat. Taassumalu tuninissaata tungaanut Ultima Tokensinik pissarsisinnaanerit takkutereernikuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Qanoq piareersimatigiva piffissami tulliuttumi inuunerma sinnera tamaat Ultima Tokensinik pissarsisinnaanissamut? Suliffeqarfik Ultima aqqutigalugu suut tamarmik ataqatigiissaartumik aaqqissuunneqartut. Suliffeqarfillu nammineerluni blockchaineqartoq. Smart blockchainimik taaguuteqartinneqartoq. Ultimallu aaqqissuussaanera smart blockchainitsinni inissitaavoq. Suullu tamarmik pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemit taaguuteqartinneqartut. Copy tradingimik, crypto exchangeimik, freezing games, online vouchers, angalanermut periarfissat, crowdfunding, marketplace, naggataatigullu Ultima Business, tassungaannaq killinnavianngilaq. Ullut tamaasa Ultima Tokensinik pissarsisarnerpit saniatigut innersuussillutit ingerlatsiguit Ultima Tokensinik akilerneqartarnerit aallartippat Ultima Token pigisat kaaviiaannartussaapput. Periarfissagut suli amerliartuinnavittussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Qanoq piareersimatigiva ulluni tulliuttuni aallartissinnaanissamut? Iliuusissatami annertunngillat. Siornatigut splitting aallartinnissaa sioqqullugu 2,8 millionit inuit atuisooreerput. Piffissamili tulliuttumi Ultima Token tigussaasut ikiliartortillugit inuit 100 millioninngornissatta tungaanut. Atuisuusut tassani toqqammaviusumi inissisimareerput. Halvingeqarpugut, nalinga taamaattumik qaffakkaluttuinnartussaavoq. Pilersaarutit piffissami tulliuttumi imatut isikkoqarput. Step et, tassalu periarfissaq, piffissaq siulleq. Sitsip aallaqqaataaninngaanniit uagut nammineerluta innersuussilluta aallartereernikuuvugut pissarsiorlutalu aningaasanik Ultima Tokensinik pissarsillattaalereerluta. Promo ingerlavoq. Split licence pisiarineqarsinnaalereerpoq. Piffissamilu tulliuttumi aningaasat tigusinnaanerit atorsinnaanerilu aallartereernikuupput. Ultima Tokensit annerusumik aqunneqarani qummut killiliinnarneqarnikuuvoq maannakkut 27.000 dollarit. Taanna qummut killertik kikkutsigu ilanngartorusaarlugu aallartissavarput, tassanngaanniillu aqutaanngitsumik piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Alloriarfiup tullia split contractit oktoberip aallaqqaataani aallartissapput. Split walletserput, uagut nammineerluta smart walletserput aqqutigalugu ulluni tulliuttuni splittininngaanniit pissarsisarnerput aallartittussaavoq. Alloriarnerit pingajuanni halvingerput takkuttussaavoq. Debit card-eqarnissamut periarfissaq aaqqeqqittussaavoq. App Store allallu sorpassuit CoinMarketCap saniatigullu cold walletsinik pigisaqarsinnaanerput aallartikkumaarpoq. Akitsorterisinermut attuumassuteqartoq aallartikkumaarpoq. Upernalerpat aprilip 13-ianni Dubaimi eventeqarnermi assigiinngitsorpassuit tassani ammarterneqartussaapput. Marketplacerput pitsanngorsarluni saqqummertussaavoq. Angalanissamut isertarfissarput aallartittussaavoq. Crowdfunding aallartittussaavoq. DEX aallartittussaavoq. Ultimex aallartittussaavoq. NFT Ultima aallartittussaavoq. NFT Marketplace aallartittussaapput. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilluinnarputit Dubaimi eventeqalerutta Ultima Eventi aprilip 13-ianni illit pinngitsoornani aamma peqataaffigissavatit. Inuppassuulluta kalaalerpassuulluta erfalasut takutikkiartussaavarput. Europami eventeqarnerani kalaallit pingasuinnaanikuuvugut, maannakkut pingasuninngaanniit amerlanerujussuusariaqarpugut, illorsuullu iluani sapinngisamik nipitoorujussuulluta suminngaanneernerput takutissavarput. Soqutigigukku taannartaa maannakkut suleqatissarsiornertaa pimoorullugu aallartigu. Suleqatissarsiornermi pissarsiatit taakkua angalanissat tamakkerlugu akilersinnaavaat unnuinerit allallu tamaasa ilanngutereerlugit. Peqataaneq Dubaimi eventimi akeqanngilaq, angalanerit unnuinerit taamaallaat aningaasartuutigisussaavatit. Eqqarsaatigiuk økosystemi nunarsuatsinni taama pitsaatigisumik allamik nassaassaqannginnavit. Eqqarsaatigiullu suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku suliffeqarfimmik taama utertitseqqiinermik annertutigisumik ingerlatsisoqanngimmat. 91 procenti suleqatissarsiornermik ingerlatsisumik uterteqqinneqartarpoq. Taakkulu bonusinik assigiinngitsunik agguarneqartarput. Taakku saniatigut lifestyle bonuseqarpoq. Killiffiit aalajangersimasut tikikkukkit biilitaarsinnaanissamut periarfissat assigiinngitsut sisamat tallimat periarfissaqarput. Angerlarsimaffittaarsinnaavutit, naggataatigut yachtitaanngikkuit privatimik yachtitaarsinnaavutit. Timmisartoq nammineq pigisaq suliffeqarfiup ilinnut tunniukkumaarpaa. Angusassat piffissami tulliuttumi apeqqutaaginnarput. Taakkulu soqutiginartikkukkit uunga immiussamik aggersaasorisat imaluunniit immiussamik siammaasorisat qanoq peqataasinnaanerlutit paasiniaaffigiuk. Kalaallit amerliartoqqileruttorpugut. Ikioqatigiilluta una suliarissavarput. Ikioqatigiilluta Kalaallit Nunarput kryptop silarsuaani tusaamaneqartunut ilanngutsikkiartuaassavarput. Taannalu soqutiginartikkukku qanimut suleqatiginissaq qilanaarisorujussuuarput. Qanimut suleqatigiilluta ineriartoqatigissaagut, ikioqatigeeqqissaarluta, qimataasoqassanngilaq kikkut tamaasa peqataatissagut. Taamaattumik maannakkut suleqatiserineqarnerit tigulluarukku soqutiginartikkukkulu piffissami tulliuttumi tusallattaarnissaq qilanaarisorujussuuarput. Qujanarlu malinnaagavit, una immiussaq ataasinngornermi immiunneqarpoq. Ullut maannakkut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussaq Ultima ineriartoqqileruttornera oktoberimi aallaqqaataani ullut tamaasa pissarsisinnaanissaq aallartittussaavoq. Qujanaq unnuk manna malinnaagavit.